Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus dua. Qhov no kuv yuav rov qab los tham ntxiv ntawm qhov uas kuv twb piav dhau los hais tias txoj kev sau nkauj yuav sau li cas yom. Kuj zam txim ntau ntau los ntawm cov xib fwb uas twb txawj txawj sau nkauj lawm thiab. Zam txim ntau na, thov nej sawv daws zam txim pub. Qhov no kuv tsuas tham ib yam li kuv txawj thiab uas kuv tsuas tham qhia cov kwv lawv lossis cov phooj ywg lawv tsis txawj sau nkauj xwb. Kev sau nkauj no kuv twb hais rau qhov video tas los no kuv hais yom, kuv yuav qhia nej kom nej paub txhua txhua ceev vab ntawm cov nkauj. Ceev vab ntawm cov nkauj mas nws muaj peb ceev vab xwb na, nws muaj peb ceev vab. Muaj ceev vab ob plaub, peb plaub, plaub plaub. Yog vim li cas thiaj hais tias ob plaub, peb plaub thiab plaub plaub no yom? Tej zaum muaj ib txhia kuj tsis tau nkag siab txog qhov no thiab. Tab sis feem ntau tej zaum nkag siab lawm, qhov no nws yog cov phwb ntham ntawm kev sau nkauj xwb. Ceev vab ob plaub ne ho yog cov nkauj mus li cas? Qhov no ceev vab ob plaub no yog cov nkauj mus li cas? Ceev vab ob plaub no mas yog cov nkauj uas nej twb kheev hnov uas ib yam li laib laus lawv cov nkauj nrawm nrawm qhov no yom, ces lawv hu tias ceev vab ob plaub. Ho yog cov ceev vab peb plaub ne yog zoo li cas? Cov ceev vab peb plaub mas nws yog zoo ib yam li peb cov nkauj peb hu tha ma das no xwb yom, ib yam Pob Tsuas Xyooj lawv cov li ntawd xwb. Muab piv txwv yooj yim ib yam li no mas nej thiaj nkag siab yooj yim. Ho plaub plaub ne, plaub plaub ho zoo li cas lawm thiab? Plaub plaub mas yog cov nkauj nws lam na yom, zoo ib yam li Maim Lis lawv cov, Lob Maim Lis lawv cov, zoo ib yam li ntawd. Ces ceev vab ntawm cov nkauj no xwb no ces nws muaj npaum li no xwb. Ces ntsis no kuv yuav los tham ntxiv txoj kev xyaum sau nkauj yom. Sau nkauj mas nws muaj ntau ntau yam na, muaj ntau ntau yam os, nws tsis hais tias yuav mus ib yam tag nrho xwb. Kuj nyob ntawm koj txoj kev nyiam ntawm koj tus kheej thiab. Sau nkauj mas cov nkauj uas mus qeeb qeeb thiab mus nrawm nrawm yom, yog tias koj yog tus neeg nyuam qhuav xyaum sau nkauj xwb ces koj yuav tuav tsis laib lub suab nkauj es cov nkauj los lom zem na yom. Koj pom lawv sau laib lom zem tab sis koj sau tsis laib lom zem os. Qhov no koj tuav tsis laib ntawm cov ceev vab ntawm uas txoj nkauj lom zem xwb. Cov tub hluas ntxhais hluas uas nyuam qhuav xyaum sau nkauj na yom, xyaum sau nkauj ces kuv tsis hais leej twg, kuv los yeej zoo ib yam nkaus. Thaum nyuam qhuav xyaum sau ces yus kuj tuav tsis laib ceev vab ntawm cov nkauj los lom zem na. Nws sau cov niab na ib yam xwb tab sis ntawm cov nkauj lom zem ces koj yuav muab hais kom nws txawv na yom, koj hais kom nws txawv. Ces nws zoo ib yam li no. Nej mloog zoo zoo na. Yog koj seev kho siab ces koj seev tias, koj tsis hlub kuv los tsis ua cas no. Ho yog hais tias koj yuav hu kom nab nkauj es nws lub dun ti nrawm nrawm zoo zoo, lub dun ti nrawm nrawm zoo zoo lom zem no ces koj yuav tau tias, koj tsis hlub kuv los tsis ua cas no. Nws hais cov lus zoo ib yam li no lawm, nws hais ib yam li siab zog kom nws mus nkag rau lub dun ti lom zem na yom. Koj tsis hlub kuv los tsis ua cas. Qhov no mas yog es txoj nkauj nws mus zoo zoo mus tus tus thiab uas txoj nkauj kho siab na yom, ua lub dun ti kho kho siab os. Ho yog uas txoj nkauj yuav ntaus lub dun ti kom los lom zem na yom, ces koj yuav tsum tau hais kom tshawv zog, tshawv zog, ces nws thiaj ntaus laib dun ti nrawm nrawm. Koj tsis hlub kuv los tsis ua cas. No mas nws yog lub suab kho kho siab lawm. Yog koj yuav ntaus lub dun ti nrawm nrawm ces ntaus no na, koj tsis hlub kuv los tsis ua cas. Koj tsis hlub kuv los tsis ua cas, mas thawj kiag thiab ua koj tus mos ab, no koj lub mis pw saum koj plab, puab rau koj tso ib hnub ib hnub. Yog tias cov nkauj nws lub dun ti mus nrawm nrawm kom los lom zem, muaj kev lom zem rau lwm tus no ces koj yuav tsum tau hu lub suab kom tshawv tshawv thiab lub suab kom mus laib nkag cov dun ti, koj tsum mus tuav cov dun ti kom zoo tshaj plaws koj mam los hu txoj nkauj, tsis tias koj yuav muab txoj nkauj mus tuav cov dun ti nws mus tsis tau na. Ces kev uas sau nkauj ces nws muaj li no xwb os, nws muaj li no xwb. Yog koj seev suab kho kho siab ces koj yuav tsum ntaus lub suab kho kho siab thiab koj tsum siv lub suab kho kho siab mus. Ho yog tias koj xav tias koj txoj nkauj es koj yuav ua kom lub dun tis nrawm nrawm thiab lub dun tis nws mob xum rau tus neeg uas nyob rau ntawm txoj kev lom zem na yom. Nws mob xum rau tus neeg nyob ntawm txoj kev lom zem ces koj tsum tau ntaus lub dun tis kom nrawm nrawm li ntawd. Yog tias koj nyuam qhuav xyaum sau xwb es koj tsis paub sau kom nrawm nrawm no ces koj yuav tsum laib mus saib hauv YouTube yom, saib hauv YouTube es cov nkauj uas nrawm nrawm na, seb lwm tus ne lawv sau nkauj nrawm lawv sau mus li cas, ho lwm tus ne lawv sau nkauj qeeb lawv sau mus li cas no koj thiaj li nkag siab os. Kuv muab piv txwv kiag ib yam thaum kuv nyuam qhuav xyaum sau nkauj tshiab tshiab na yom, ces kuv tsis paub li os, kuv tsis paub li thiab. Tab sis kuv mus tuav lawv cov nkauj uas lawv ib txwm sau dhau los na yom, cov xib fwb laus lawv cov nkauj, kuv tuav mus tias lawv hais ib kab ne lawv hais zoo li cas. Kuv twb qhia nej qhov video dhau los na tias ib txoj nkauj no nws muaj plaub vas nyob rau hauv yom. Ces thaum kuv mus tuav lawv cov nkauj ces kuv mus tuav tias ib vas no muaj pes tsawg kab, kuv muab sau, kuv muab tuav ib vas no muaj tsawg kab. Ces kuv maj mam tuav kab thib ib, kab thib ob, kab thib peb, kab thib plaub mus, kuv mam muab xwm xam tau hais tias lawv cov nkauj no muaj plaub vas thiab ib vas no muaj plaub kab xwb, nws yog cov nkauj tham mab das lawm. No ces xyaum mus xyaum los ces koj tus kheej thiaj txawj os. Ho yog koj xav hu cov nkauj nrawm nrawm los lom zem los yog cov nkauj qw qw li Ntsaim Vaj lawv cov los yog hu li Laib Laus cov, hu Tsom Xyooj cov, los yog tias koj xav hu li Pob Tsuas Xyooj cov yom, yeej yooj yim rau koj na, yeej yooj yim rau koj, kuv yuav qhia yooj yim rau koj. Koj xav koj nyiam tus twg cov nkauj ces koj yuav tsum tau mus tuav tus ntawd cov nkauj kom zoo zoo os. Koj tsum tau muab sau thiab muab sau rau ib daim ntawv yom, ces koj tsum saib seb lawv cov nkauj lawv sau npaum li cas, lawv sau cov niab nais zoo li cas. Ces thaum koj sau tag lawm ces koj tsum los muab tuav zoo zoo tias, ub, kuv nyiam tus no cov nkauj heev, ces kuv yuav ua kom kuv cov nkauj zoo yam nws cov no yom. Ces koj tsum tuav nws cov qhov kom zoo zoo xwb na, tuav nws cov vas nkauj lossis cov niab nais nkauj ntawd kom zoo zoo xwb. Thiab koj yuav tsum xyaum koj lub suab na, qhov tseeb tshaj plaws thiab qhov uas zoo tshaj plaws mas koj yuav tsum xyaum nws lub suab. Ces kev sau nkauj nws tsis muaj ntau na, nws muaj tsawg tsawg li no xwb. Yog tias koj nyiam tus twg ces koj nco ntsoov tias mus tuav nws lub suab kom zoo zoo thiab mus tuav nws cov nkauj na yom. Yog tias koj txawj ntaus guitar mas haj yam yog ib qho zoo, koj mus tuav kiag nws cov chord guitar hais tias nws txoj nkauj dhia li cas dhia li cas, qhov no yog qhov yooj yim tshaj plaws rau koj txoj kev xyaum sau nkauj na. Txoj kev xyaum sau nkauj tshiab tshiab los ntawm lwm tus xwb os. Qhov no tsis tau txhais tau tias kuv yog ib tug kws laus lawm es kuv yuav qhia nej li tus kws laus yom. Kuv los nyuam qhuav xyaum sau tshiab tshiab thiab xwb, ces kuv yuav qhia nej yam tshiab tshiab kom nej paub hais tias, o, ntsia no kuv tsis paub sau nkauj li es kuv yuav sau li cas. Koj nyiam tus twg ces kuv qhia koj txhob ua siab deb, tsis yog tias kuv kom koj mus copy ntawm lwm tus, tab sis yog tias thaum koj tus kheej twb tsis paub lawm tiag tiag na yom, tsis paub lawm tiag tiag ces koj yuav tsum tau mus muab luag txoj nkauj coj los tuav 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 ib ntu dhau ib ntu, es koj tsum xwm txham kom hnyav hnyav hais tias luag sau li cas, cas luag cov nkauj yuav mus zoo ua luaj, es cas kuv ho tsis txawj sau no na yom. Koj tsum laib mus tuav kom khov kho ntawm cov no na. Ces kuv los qhia nej li no xwb, qhov twg uas tsis nkag siab no ces ho sau ntawv tso rau kuv qhov qab video no thiab. Ces kuv ho qhia laib tej qho tsis yog los tso pov tseg, los twg ho yog los ho muab khaws coj los siv seb puas tau xwb. Es thov zam txim ntau ntau los ntawm cov xib fwb uas twb txawj txawj sau nkauj txawj txawj hu nkauj lawm na.